Nā poro e hā o Pōrīnetia nei, fāriʻi mai i te hei o te aroha i tō tātou fārereiraʻa i te pō tāpati nei, e hiʻo anaʻe i teie nei te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie veʻa. Te maraʻaraʻa te fāito hoʻo o te oraraʻa, ʻaita e faʻaauraʻa faʻahou i teie mahana. I teie pō, e hiʻo atoʻa mai tātou te taʻa-ʻē-raʻa o te mau tārifa nō te tahi mau tauihaʻa e hoʻohia ra i te fenua Farāni e i te fenua nei. E tā tātou manihini nō te veʻa, te mono peretiteni mātāmua nō te pupu ʻaihere a Pōrīnetia, tāvana atoʻa nō Makemo, Félix Tokorangi, tā tātou e fāriʻi mai ʻāraʻuaʻe. E tā tātou faʻanahoraʻa te hono tau i teie pō, hiʻo atoʻa mai tātou i teie maraʻaraʻa o te hoʻo o te oraraʻa o tē ʻitehia nei i te matahiti 2006 ra, i au i te maraʻaraʻa te moni hoʻo o te mōrī, nā reira te tārā marite, te tumu i taua matahiti ra, te pae pātoʻi i ani na ʻia faʻanahohia te tahi mau arataʻiraʻa pāpū. E te mau ʻōpuaraʻa paturaʻa fare tahua i Taharaʻa, i Moʻorea, ʻaore ia i Punaʻauia, e rave rahi tei pātoʻihia i teie mahana, e hiʻo atoʻa mai rā tātou teie ʻōpuaraʻa te City, tei ʻore e turu faʻahouhia e te tāvana nō Punaʻauia, Marcellin Lisson. E i te ārea noa 1 hora, piri 700 pereʻoʻo e fauraʻo piti huira i hiʻopoʻahia, 78 i faʻautuʻahia, 13 ʻua inu i te ʻava. E mau nūmera teie nō te mau hiʻopoʻaraʻa o tē ravehia i napō ra e te mau mūtoʻi farāni. Te pae o te ʻapi tūʻaro, te hororaʻa topahia Red Vittel Tahiti 400 rahiraʻa mau māʻona i ʻāmui atu nei Papenoʻo i teie mahana, tā tātou atoʻa e fānaʻo mai i roto i teie veʻa. Hoa here mā, nō te ʻiriti tā tātou veʻa nō te pō tāpati, maraʻa rahi roa te fāito hoʻo o te oraraʻa ʻati tiʻa aʻe te ao nei. E nō tātou hoʻi, nō te ātea i te mau fenua rarahi, teimaha atu ā ia tā tātou mau haʻamāuʻaraʻa. I roto i te veʻa, e faʻaau mai tātou te huru haʻamāuʻaraʻa a te mau ʻai māmau e ʻitehia ra i te fenua Farāni, nā reira, i ō tātou nei pāpū, rahi te mau tute tā tātou e ʻaufau nei, nō te hōʻē noa māʻa, ʻaore rā tauihaʻa. Ko Rin Tehetia, Lucille Guichet, tae noa atu Mirko Von Fo, te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu, ʻa hiʻo mai. Hōʻē ā fare toa rahi i Paris e i Tahiti, hōʻē atoʻa māʻa e te taoʻa e hoʻohia ra, 10 anaʻe rā tei tāpurahia, i te vāhi ʻaufauraʻa, mea moni aʻe i Tahiti nei, 53 i niʻa i te hānere hau, tā tātou mau haʻamāuʻaraʻa ʻia faʻaauhia e tō Farāni. Hōʻē atoʻa huru nō te mau māʻa PPN, tei faʻaturehia i Pōrīnetia nei, mea moni roa. Nō te hōʻē pūʻohu spaghetti, e hoʻohia te reira i te fenua Farāni i te fāito 156 farāne, i Tahiti nei, 192 farāne ia. Nō te puaʻahau, e 692 farāne hoʻohia ra i te fenua Farāni, hou ʻoia tae mai ai i Tahiti nei, e tuʻuhia te tārifa o te utaraʻa, tē vai atoʻa ra te mau tute, te ʻāpī a te mau taiete pōroʻiraʻa, tae noa atu te tuhaʻa a te fare toa. ʻIa tae anaʻe mai i roto i te fare toa i Tahiti nei, e hoʻohia te reira i te fāito 1170 farāne, tōna auraʻa e 69 i niʻa i te hānere te fāito maraʻa o te tārifa. Le produit libre n'a pas de marge encadrée. Nō te mau tauihaʻa ʻaita e faʻaturehia, nā te mau ʻai māmau e faʻaau i te mau tārifa. Haere atu ai e hoʻo i tāna mau tauihaʻa i te vāhi, e ʻua au noa te mau tārifa. Libres sont les moins chers. Nō tō tātou ātea e tō tātou naʻinaʻi, tei reira te tumu i maraʻa ai te mau tārifa, inaha, ʻia pōroʻi anaʻe tātou i te mau mea atoʻa i te ara, mea iti roa ia ʻia faʻaauhia e te tahi mau fenua, e ʻere atoʻa te mau taiete i te mea rahi i te fenua nei. ʻUa rau te feiā hoʻo, eʻita te reira fifi e matara. Te ʻimiraʻa faufaʻa te tāfifi. Eʻita e tano e manaʻo ē, 30 fatu taiete hoʻo pereʻoʻo e ʻaore rā, 15 fare toa rahi, eʻita roa atu e ʻāfaro. Te manaʻo e tano, ʻia tuʻu te mau taiete i roto i te faʻatātaʻuraʻa mātete, i te mea ē mea iti roa te ʻimiraʻa faufaʻa. E hiʻoraʻa, te tuhaʻa o te niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻua topa te mau tārifa ʻia faʻaauhia i mua ra, ʻa 10 matahiti i teie nei. E te feiā i ʻaufauhia i te fāito o te moni tahua, mea iti te mau tauihaʻa o tā rātou e hoʻo, ʻia faʻaauhia e te hōʻē taʻata moni tahua i te fenua Farāni. ʻIa faʻaauhia tā tātou moni tahua e tō Farāni, tei raro tā tātou. Hau i te 159 tauatini i ō tātou nei, e hau i te 200 tauatini farāne i te fenua Farāni. E i teie mahana, ʻaita atu tā te taʻata e tāpaparaʻa, haere atoʻa ʻia hiʻo i te mau vāhi, mea māmā aʻe te māʻa, te ʻohipa atoʻa e ʻitehia ra i te mātete ānei, ʻaore rā i te tahi mau vāhi atoʻa e hoʻohoʻohia ra te māʻa, te reira e tāpaʻo faʻaʻite ia nō te mau ʻutuāfare riʻiriʻi, mea teimaha roa te hoʻo o te oraraʻa i te fenua nei. Faʻaroʻo mai rā tātou i teie nei nau manaʻo tē uiuihia ana nō tātou e Sandro Lee. Nā te Parahoani e maʻiti, e. C'est rahi roa nō rātou. C'est ʻua tano noa nō rātou. Mea hiʻo na ʻua tano noa nō rātou. Parce que tē rohe ra paʻi rātou. E roto te fare atoʻa, mea terā hoʻi mau tārifa, ʻaore rā mea huru teitei riʻi? Te mahana mea huru teitei riʻi paha tārifa roto i te mea, roto i te fare atoʻa, hein? ʻO na ʻua mea huru teitei. Mea manuia te mau, te haʻamaʻiraʻa te mau hoʻo atoʻa i tō tātou nei fenua i Pōrīnetia nei, e nehenehe e parau ā, mea moni roa. Teie nei mātou te rima ʻī e te feiā faʻaʻapu, ʻua tūʻati noa tō mātou manaʻo e ʻimi te rāveʻa nō mātou iho, nō te hoʻoraʻa i tā mātou ʻohipa, e roaʻa mai te reira māʻa faufaʻa, nō te tauturu i tō mātou nei mau ʻutuāfare. Mea nō te pae ʻaore rā nō te haere i te fare atoʻa e hoʻo mai te māʻa, mea moni, mea moni roa. Terā nō te tumu parau nō te pō e fāriʻi mai tā tātou nei manihini, te mono peretiteni mātāmua here a Pōrīnetia, Félix Tokorangi, tāvana, māuruuru i te fārereiraʻa i te pō, hiʻo nei tāua i teie nei nā tumu parau mātāmua, te tahi atoʻa terā manaʻonaʻoraʻa nō roto mai te pupu here a Pōrīnetia, ʻua faʻaara na ʻoutou i te matahiti i maʻiri aʻe nei, te tahi mau rāveʻa tā ʻoutou e manaʻo ra, e nehenehe e faʻatopa te fāito o te oraraʻa, e aha atu ra te huru i teie mahana? ʻIa ora na tuiraʻatira e mātaʻitaʻi nei tā tāua haʻapurororaʻa i te pō. I teie nei tāua nā roto i tā ʻoutou nei haʻapurororaʻa te tāfifi nei te parau te oraraʻa o tō tātou nei fenua i roto iho ā rā i te oraraʻa, i te maraʻaraʻa o te māʻa. Tē ʻitehia ra teie mahana e te au tāne i roto i te huiraʻatira. I tuʻu na mātou i te hōʻē faʻanahoraʻa mātāmua haʻatopa te mau rahiraʻa mero i roto i tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi. Rau hōʻē hiʻoraʻa, nō te paʻepaʻeraʻa i te faʻanahoraʻa, mātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, 240 mirioni tā mātou i te matahiti hōʻē. ʻAita e nehenehe e tārani i niʻa iho. Tātara, 900 mirioni. Rave terā faʻanahoraʻa. Tātara i roto i te faʻatereraʻa o te fenua. E roaʻa roa i roto i tā mātou nūmera i niʻa i terā faito 1,500 mirioni. Rave terā moni, huihui atu ai i roto i te parau, te maraʻaraʻa o te māʻa i roto i tō tātou nei fenua. Tāvana, e nehenehe ānei mea ʻōhie noa i te parau noa i te faʻaʻohiparaʻa? ʻAita, nō te mea, mai te peu te hōʻē arataʻiraʻa pāpū i roto i te feruriraʻa o te mau tiʻa poritita, e rave terā faʻanahoraʻa. ʻUa parau i roto i tāʻu ʻōreroraʻa i te 28 nō te ʻāvaʻe tiunu, te ʻoreraʻa tō tātou faʻatere hau e tiʻa nei te faufaʻa e hoʻi nei i roto i te huiraʻatira, e hiʻo te veve e vai nei i roto i te huiraʻatira. ʻAita te reira faʻanahoraʻa, teie mahana, piti ʻāvaʻe i muri nei, e au hoʻi, ʻaita te parau i tae i roto i tō rātou ʻāpoʻo tariʻa, ʻia nehenehe rātou e ʻimi te rāveʻa, tārani terā faufaʻa, nā mua roa mātou te mau feiā poritita, e i roto i te reira faʻanahoraʻa, huihui atu ai i roto i te huiraʻatira. ʻIa hiʻo i te mahana ʻua ʻūʻana roa, tau ʻāvaʻe i muri mai, ʻo ʻoe i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa tāvana, tē ʻite atoʻa ra ʻoe te au tā o te huiraʻatira, i roto roa i te mau motu, inaha hoʻi, taʻa ʻē noa atu te mau tārifa e faʻaʻohipahia ra i Tahiti nei, mea tō niʻa atu ā ia i roto i te mau motu, e aha te hiʻoraʻa a te huiraʻatira? ʻIa hiʻohia i ʻō nei, ʻia faʻatuʻehia i roto i te mau motu, haʻatata tātaʻi piti, tātaʻi toru te maraʻaraʻa. Mā te ʻore tātou e tuʻu faʻahou mai te ʻētute o tei haʻamanahia te mahana mātāmua nō ʻēperēra, te ʻētute tōtiare. ʻIa tūʻati paurohia te mau tute, maraʻaraʻa rahi, māuiuiraʻa rahi i roto i te mau motu. E ʻo tātou atoʻa te parau o te fareti. Mātou i roto i te mau motu, tei niʻa i terā faito 15,000 farāni, 18,000 farāni, te fareti. Mai te peu ʻaueue ʻōna i roto i te mau ʻāvaʻe ʻātopa, e maraʻa faʻahou ʻōna i te faito 16,000 farāni. Te auraʻa, tē ʻitehia ra hōʻē faʻanahoraʻa fifi i roto i te mau motu. E aha te rāveʻa? Te rāveʻa e tārani te mau faufaʻa e vai nei i roto i tā tātou faʻatereraʻa o te fenua. ʻUa ʻitehia ā piti ʻāvaʻe teie mahana, haʻatata 300 mau feiā o tei tipu faʻahouhia i roto i tā tātou faʻatereraʻa o te fenua. ʻAita terā faʻanahoraʻa e ʻōpanihia ra, hiʻo rā ē, nō te mea teie tipuraʻa 300 taʻata, nā ʻoe te huiraʻatira e ʻaufau teie haʻamāuʻaraʻa. Faʻaea noa mai ʻoe tāvana e fārerei ā tāua ʻārauaʻe, hiʻo mai tātou i teie nei te maraʻaraʻa o te faito hoʻo o te oraraʻa, tumu parau atoʻa teie o tei faʻahiti atoʻahia na i te matahiti 2006 ra. Maraʻaraʻa, i au te tātararaʻa i taua tau ra, nō te maraʻaraʻa ia te faito o te tārā marite, e tae noa atu i te moni hoʻo o te mōrī, hoʻi riʻi mai na tātou i niʻa i te tumu parau tē faʻanahohia mai na e Ismaël Tahiata. Aujourd'hui, la baguette de pain coûte 47 francs. E au te mau tītorotororaʻa e te mau nūmera i piahia mai e te pū nūmeraraʻa nō Pōrīnetia Farāni, teie ia te mau tātararaʻa a te pupu tāhōʻēraʻa, ʻua maraʻa te hoʻo o te oraraʻa. ʻUa riro te reira ei haʻapeʻapeʻaraʻa i te mau fatu taiete ʻohipa. Te hōʻē hiʻoraʻa, e haʻamaraʻahia te moni o te mau taoʻa tā rātou e hoʻo nei. E tāmata hoʻi te mau taiete e ʻimi i te ʻāpī nā rātou. I au noa te pū nūmeraraʻa nō Pōrīnetia Farāni, ʻua maraʻa te hoʻo o te māʻa i niʻa i te faito e 3,6 i niʻa i te hānere. Te tahi atoʻa tuhaʻa rahi i maraʻa, te pae ia nō te utaraʻa, te nohoraʻa, te moni hōtēra ānei, i niʻa i te faito e 11,3 i niʻa i te hānere. ʻUa maʻa te moni o te mau tauihaʻa e faʻaauhia nei i te ara. Partie notable. Te hōʻē tuhaʻa rahi o te mau māʻa e faʻaauhia nei i te ara, i Niu Terania nei, ʻAuteraria, e ʻaufauhia nei i te tara marite, te dollar ʻia parauhia. I te mea hoʻi ē, ʻua maʻa te moni marite, e haʻuti roa atoʻa teie maʻaraʻa i niʻa i te hoʻo o te oraraʻa i ō tātou. Hōʻē ʻahuru nō te maʻaraʻa o te mōrī ʻārahu. Nō te taime e tiʻa ʻia tiʻa i te mau ʻāvaʻe haere mai nei nō te hiʻo ē, mai te peu e tāmau noa te maʻaraʻa. E te ʻōpuaraʻa paturaʻa fare tahua te Teitei City, te tuhaʻa fenua nō Tahiti Village i Punaʻauia aʻe ra, 406 fare faʻaearaʻa tītauhia ra e patu, muri aʻe te manaʻo pātoʻi o te huiraʻatira nō teie ʻōpuaraʻa. I teie mahana, te tāvana atoʻa ʻo Simplicio Lisson, e ʻere rā ʻo Marcellin Lisson, teie atoʻa e pātoʻi nei, mai te haʻapāpūhia mai tātou e Roan Poturu, nei te mau hōhoʻa tāvirihia mai nō tātou e Teiva Ribi. I te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri aʻe nei, hau i te 600 taʻata i taʻahi nō te pātoʻi i te ʻōpuaraʻa paturaʻa a te pupu Teitei City. I teie mahana, hōʻē ā huru manaʻo atoʻa a te tāvana ʻoire nō Punaʻauia e tāna ʻāpoʻoraʻa. ʻAita roa atu teie ʻōpuaraʻa e tūʻati ra i te faʻanahoraʻa paturaʻa a te ʻoire e te hiaʻai o tōna huiraʻatira. Tē ʻite ra tātou te tahi hōʻēraʻa i te huiraʻatira o Punaʻauia, e tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te pātoʻiraʻa i teie ʻohipa. Nō te mea ʻaita e tano ra. Te huru o te hāmaniraʻa fare, teitei roa, e maha tahua, e tē vai ra te tahua i raro nō te mau pereʻoʻo. I roto i tā mātou faʻanahoraʻa papa ture arataʻi nei te paturaʻa o te ʻoire, e maha noa te hinaʻaro, e toru i niʻa, nehenehe e haere mai i raro nō te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Nō te tiʻa o te pū Teitei City e te fatu fenua o te Tahiti Village, mea huru peʻapeʻa te faʻaotiraʻa a te tāvana, nō rātou e faufaʻa rahi te roaʻa mai, nō roto mai i te ʻōpuaraʻa rarahi. ʻUa fārerei mātou, 12 paha réunion nō faʻaʻāfaro terā tā tātou projet. Teie nei, e ʻite ʻōna parau mai iā mātou, e pātoʻi ʻōna tā mātou projet. Ka taha ʻōna, ʻua hāmani ʻōna hōʻē papier favorable, nō niʻa i te parau nō te mea, PCA. E te parau nō te projet atoʻa, ʻua fāriʻi atoʻa ʻōna. Teie nei, ʻaita ʻua māramarama i teie mahana, te mea e tupu ra terā pātoʻiraʻa, ʻua haere atoʻa mau ʻōna taʻahi, nō te pātoʻi i te projet. Nō te pae o te huiraʻatira e ora nei i te ʻōtuʻe Pointe des Pêcheurs, ʻaita roa atu e faufaʻa i roto i te ʻōpuaraʻa paturaʻa, e fifi rahi te tupu mai. Tō mātou hinaʻaro, ʻia ʻite tō mātou parau tamariʻi, e paʻari rātou nā roto i te natura, ʻia pē, ʻia tere nei rātou nā tātahi i te tū hōʻē mea bâtiment, ʻa te tahi bâtiment atu ē. I te auraʻa ʻore. Te hora 3 avatea, hora 4, ʻua rahi roa te pereʻoʻo i roto tō mātou quartier, ē. Teie nei, haere mai atu e teie ʻōpuaraʻa, e te mau parau pereʻoʻo rave ʻohipa, ʻua rave roa e mātou, ā. I teie taime, ʻaita atu ra te mau tītorotororaʻa nō te pae o te Arutai Mareva i oti atu ra nō te pupu Teitei City, tē tīaʻi nei te hau fenua ʻia hope taua tuhaʻa ra, nō te faʻaoti hōroʻa ana i te parau faʻatiʻa, nō te paturaʻa, ʻaore rā ʻaita. Terā tāvana, tē ʻite ra tāua teie nei mau ʻōpuaraʻa, tē ʻōpua atoʻa ra te tāvana nō Punaʻauia e pātoʻi i te ʻōpuaraʻa, faʻaroʻohia te mau ʻōpuaraʻa i Moʻorea atoʻa, paturaʻa atoʻa, tē pātoʻihia ra, e aha te hiʻoraʻa a Here a Pōrīnetia, inaha ʻia faʻaroʻo anaʻe atoʻahia i roto i tō ʻoutou mau manaʻo i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaita atoʻa atu tā ʻoutou tautoʻoraʻa, ʻia faʻatupu i te ʻohipa, faʻatupu i te ʻohipa, mai te peu pātoʻihia te mau ʻōpuaraʻa, nāhea ia te ʻohipa e tupu ai? E manaʻo anaʻe paʻi tāua teie ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa faʻahotu i tō tāua fenua, i roto i tō tāua nei huiraʻatira, e moni noa hoʻi te feiā moni, veve noa hoʻi te feiā veve. I roto i te hiʻoraʻa, ʻua ʻāpeʻe te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te manaʻo tōna huiraʻatira. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna, e paʻepaʻeraʻa teie te mau feiā moni i roto i tō rātou ʻoire. ʻAita e nehenehe e haʻapūai i te reira faʻanahoraʻa i roto i te parau o te faʻahoturaʻa, i roto i te parau o te ravaʻai ānei. Nehenehe e faʻanaho, tē ʻitehia ra i Tuahotu, hōʻē taureʻareʻa haʻapūai i roto i te parau o te crevette bleue. ʻAita e nehenehe e faʻanaho te reira i roto i te mau ʻutuāfare neʻineʻi. Teie faʻanahoraʻa, piti matahiti noa, piti matahiti i oti nei, tei hea teie huiraʻatira, te pae porōmu, nō reira terā manaʻo, terā huiraʻatira e paraparau nei, ʻaita mātou hinaʻaro e faʻarirohia tō mātou vāhi, e vāhi haʻamouraʻa i teie mau faʻanahoraʻa, haʻamou tano noa, e au noa i roto i te oraraʻa o te huiraʻatira, terā te faʻanahoraʻa e ʻitehia ra i teie mahana. Mea nā ʻārue mai nei, Moʻorea, E teie mahana Punaʻauia, ʻua tano te tāvana ʻoire o Punaʻauia, e rave terā faʻaotiraʻa, e feruri faʻahou mai ia rātou te hōʻē faʻanahoraʻa tano i roto i te oraraʻa o te huiraʻatira o Punaʻauia. Māuruuru nō teie pāhonoraʻa e tāvana, te parau o te oraraʻa poritita, te matahiti i maʻiri aʻe nei i te ʻāvaʻe nō ʻātopa ra, ʻua faʻaara na ʻoutou hou tā ʻoutou pupu ʻāhere Pōrīnetia e haʻamauhia ai, e tono atoʻa i tō ʻoutou mau tiʻa nō te māʻitiraʻa tiʻa iriti ture, te mea ia i tei tupu, 11,000 hau reo tei roaʻa ia ʻoutou i te hatuaraʻa mātāmua, tē piri mai ra te māʻitiraʻa tiʻa ʻāpoʻoraʻa rahi, i reira atoʻa, ʻua ineine, ʻāhere a Pōrīnetia i te tuʻuraʻa i te mau tino, 57 rahiraʻa, nō teie nei hororaʻa. ʻUa ʻite tātou te faʻaotiraʻa a te huiraʻatira, i roto i te ʻāvaʻe te ono, ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻautuʻa i te pupu o te tāpura huiraʻatira arataʻihia mai e te peretiteni e faʻatere nei i tō tātou nei fenua. I teie ʻāvaʻe o te ono, ʻua horo mātou, ʻua tāmata, ʻua faito. Hinaʻaro e ʻua faʻanaho mai te huiraʻatira, nehenehe te pupu ananahi e tiʻa mai, e. Mai te 27 nō te ono, ʻua ruru mātou i tā mātou tōmite, e te faʻanahoraʻa, e faʻaineine i roto i te vaʻu ʻāvaʻe e haere mai nei, mai nā tuhaʻa e vaʻu atoʻa o tō tātou nei fenua, te mau tiʻa pāpū e nehenehe e horo, mata ʻāpī, e mata e nehenehe e arataʻi i tō tātou nei fenua i roto i te mau matahiti e haere mai nei, mai te peu i tiʻahia e te huiraʻatira, nā te pupu ʻāhere a Pōrīnetia e amo mai. E aha ia tō ʻoutou manaʻo i niʻa i terā aniraʻa tā ʻoutou hōʻē noa taime e horo i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e mai te peu e horo ʻoutou i te matahiti i muri, e aha te auraʻa, e faʻaʻohipa ʻoutou i te haereraʻa, ʻaore rā, e horo iho ā rā ʻoutou nō te māʻitiraʻa i muri nei? Terā te tahi parau fafau tā mātou i tuʻu i roto i te māʻitiraʻa iriti ture. E rave ʻoia nei, e piti hatua nō te mau tāvana, mea rau i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, rave ʻoia i tōʻu hiʻoraʻa, matahiti 2016, ʻua oti. I roto i te hiʻoraʻa, e piti hatua. Te hiʻoraʻa, e faʻaʻohipa te parau, i niʻa i te mea o te parauhia. Te parau o te ʻāpoʻoraʻa rahi, mai te peu ʻaita i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, nā roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi te mau ʻīrava ture e nehenehe e māʻiti nō te faʻaitiraʻa, te rahiraʻa o tā tātou mau tiʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Te piti, te māʻitiraʻa, te hōʻē manaʻo e tāʻōtiʻa te tau māʻitiraʻa o te mau tiʻa poritita, tāvana ʻoire, mea rau i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia ʻore faʻahou tātou e tāhana noa te mau taʻata noa i te faʻatereraʻa o te fenua. E aha te hiʻoraʻa ʻāhere Pōrīnetia, ʻōna te toru aʻe te ʻāvaiʻa poritita, e aha, tei hea ʻoutou te vairaʻa i teie mahana i te parau o te oraraʻa poritita i te fenua nei? ʻUa ʻite tātou te ʻārepurepu nei i roto i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua. Mātou i roto i tā mātou hiʻoraʻa, e tuʻu tā mātou tāpura i roto i te matahiti i muri nei, nā te huiraʻatira e faʻaoti. Mai te peu te huiraʻatira i te matahiti i muri nei e parau e vaho ʻoutou, vaho hoʻi, e faʻatura te faʻaotiraʻa a te huiraʻatira. Terā te rēni e hiʻohia ra e mātou, ʻimi terā e tuatāpapa e faʻamahuta mai tō tātou fenua, nā roto i tō tātou peretiteni ia Nicole Sanquer, e tae noa atu ia Nuihau Laurey. Māuruuru maitaʻi ia Mono Peretiteni pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i te pō, e faʻaitoito atoʻa ia ʻoutou. E ananahi te poʻipoʻi, tā tātou manihini taofe rātio, Teiva Raffin, fatu te haere atoʻa mai tuatāpapa i te parau nō tāna mau ʻōpuaraʻa paturaʻa fare tahua i Punaʻauia. 19 taʻata i faʻaruʻe mai i niʻa i tō tātou purōmu mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, nō teie mau tumu, faʻaoti te ʻāua mūtoʻi farāni, te piha tōroʻa a te tōmitera teitei, haʻapaʻari i te mau hiʻopoʻaraʻa, inapō nei te ārea hōʻē hora, hau 600 rahiraʻa taʻata tei hiʻopoʻahia, Tālaina Tetuanui, Jérôme Lee i ʻāpeʻe roa atu, te mea rā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu, ʻāraʻi here ʻō. 19 taʻata pohe nā roto i te mau ʻati purōmu mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua rahi roa i faʻaoti ai te hau nui e faʻatupu tāmau i te mau hiʻopoʻaraʻa. Ce soir, on a un dispositif qui est articulé Tē nā ʻō ra te mono raʻatira o te ʻāua mūtoʻi farāni Pōrīnetia, e toru vāhi hiʻopoʻaraʻa i faʻanahohia, hōʻē i ʻĀrue, i ʻō nei i Faʻaʻā, e hōʻē i Punaʻauia. Te mau faurao piti, huira iho ā rā tā rātou e hiʻopoʻa. ʻOia mau, ʻia au i te mau nūmera te rahiraʻa o te feiā i faʻaruʻe mai, mea nā niʻa ia i te faurao e piti huira. ʻOe te mau taʻo i te mau hiʻopoʻaraʻa te pō. ʻAita, tātou. E pa mai te ʻua tano rātou. Tē ʻō nei parau mai, tē rave ai rātou tā rātou ʻohipa paʻi. Mea maitaʻi roa te mau ʻohipa ravehia nei, mea mātou hoʻi mea nā te ʻohipa, e tāpeʻahia mai terā, ʻaita e nehenehe haere ʻoe e rave i te ʻohipa hoʻi mea ʻoe, ʻaita ʻoe e pāruru iā ʻoe. Tāpeʻa nei ia, e tane utu atoʻa tuʻuhia mai. Nō reira ʻoe e haere rave i te ʻohipa, e roaʻa mai moni nō te ʻutuāfare. Tāpeʻa ʻoe, ʻaita e taʻe pāpie ra, faʻautuʻa faʻahou ia ʻoe nā niʻa iho. ʻOia ia, inapō ra e 620 faurao i tāpeʻahia, e 78 taʻata faʻahoro i pāpaʻihia e te mau mūtoʻi farāni. E hiʻo mai teie nei tā tātou nei ʻāpī tūʻaro, ʻua tupu te 16raʻa o teie nei hoeraʻa Raid Vittel Tahiti, roto i te faʻa nō Papeneʻo, faʻatupuhia te tāʻatiraʻa ACEP, ʻa tahi rā faʻatupu faʻahouhia ai, muri aʻe te puʻe tau o te maʻi Covid, e pae hororaʻa tei tārenahia, hau 400 taʻata i tataʻu atu nā Sandro Lee, ʻo Nicolas Suire, tō tātou tei tāpapa atoʻa atu. Nō te hororaʻa 12 e 25 kirometera, Hōʻē noa faʻarevaraʻa nō rātou. E 200 rahiraʻa māʻona i tāpurahia, nō te tuhaʻa 25 kirometera e Damien Trokene, tei haru i te rē mātāmua, i niʻa i te taiʻo uāti e 1 hora e 55 minuti, e te tiʻaraʻa piti o Teiva Izal. Tūraʻa toru noa vau, e hoʻi mai rā mai roto te hora, e hoʻi mai ʻo marū noa niho te taʻata e tiʻana ra tūraʻa piti. E roto te hora, e ʻo haere mai vau mua iāna, e ʻaita, e faʻaoti rā mai te mahana, e pōpō maitaʻi vau, e māuruuru atoʻa vau nō te tūraʻa piti tāʻu nō te mahana. ʻUa faʻataʻa-atoʻa-hia hōʻē tuhaʻa nō te mau ʻurī, ʻāpeʻehia e tō rātou mau fatu, eʻita e ātea roa, nā Sultan e huti i tōna fatu, ʻo Bessie. Nāna hoʻi ia, nō te mea e mea pūai roa teie ʻurī, terā rā, e mea pūai atoʻa vau, nō te mea e nāʻu e tāpeʻa. Nāʻu e tāpeʻapeʻa iāna. ʻEiaha paʻi e mārua, e? Nō te mea mea heʻeheʻe roa te mea te ʻēʻa, nō terā ua. ʻUa faʻataʻa-atoʻa-hia hōʻē tuhaʻa nō te mau ʻutuāfare, e fāriʻihia te mau tamariʻi, e te mau pēpē, mea ʻamo noa i niʻa i te tua. 8 kirometera, mea huru ātea atoʻa. Mais c'est les grands qui sont fatigués. Moi, on veut bien continuer. Te mahana, ʻa tahi rā mātou e haere faʻahou i roto i te hōʻē taʻahiraʻa ʻāvaʻe. Roto hoʻi rā i te mau mouʻa. Taime tano atoʻa teie nō teie mau ʻutuāfare, nō te mātaʻitaʻi i te ʻāfaʻa nō Papenoʻo, e te nehenehe o te natura, mai te toparaʻa pape hita pere faʻahoʻi. Terā hoʻi, here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa nō te pō tāpati nei, te tumu parau faufaʻa e tāpeʻa mai, mai te ʻitehia e tātou, 53 i niʻa i te hānere, te fāito taʻa-ʻē-raʻa te mau tārifa faʻaʻohipahia ra i te fenua nei, ʻia faʻaauhia tō te fenua a Farāni, nāhea rā i te faʻaiti i teie mau maraʻaraʻa, pāpū, faʻaroʻo nei tātou te manaʻo mai roto mai i te mono peretiteni o te pupu ʻāhere a Pōrīnetia, ʻaita atu ia faʻatano, ʻaore rā faʻaiti te mau haʻamāuʻaraʻa a te oraraʻa fenua i teie mahana. Tā tātou tārena nō te hepetoma e haere atu ra e tātou, haʻamanaʻo, ananahi ia Monirē, tā tātou ia faʻanahoraʻa i te tiripuna, te haʻavā faʻahouraʻa nō te parau te ʻāfata rātio, Rātio Te Fana, mahana pae, e haʻamata ai te haʻavāraʻa o te mau hara rarahi, te tere ia o te mau tino e tītauhia nō teie nei haʻavāraʻa, e te tahi ia tumu parau hopeʻa atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, mahana pae, te parau ia nō te heiva, te mau rahuʻa e tupu te reira i Taravao. Hoa here mā, hope roa tā tātou veʻa nō te pō tāpati nei, ananahi i te pō i te roaraʻa o te hepetoma, nā Vito Tāpaʻo tā tātou mau veʻa e arataʻi atu, ʻāreʻa i te ʻāfata rātio, ʻaita e tauiraʻa, Carlos Natua rāua Ibrahim Ahmed Azi, nō tā tātou nei mau veʻa, haʻamanaʻo atoʻa ra, muri noa aʻe tā tātou nei veʻa reo farāni, fānaʻo atoʻa mai tātou te tahi pūʻohuraʻa nō teie nei tataʻuraʻa i te pae o te hōrue, ʻo tei tupu aʻena i te hau pō, fānaʻohia mai te reira e tō tātou mau pāpaʻi veʻa. Vai noa te hau, te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, vai maitaʻi i te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma ʻāpī, māuruuru pārahi, ʻia ora na. A journey that begins where everything ends. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.